Ai, kamari lah, kamari lah. Eh, mandan jurang ah. Ai, alah, pas, mah. Urang rantau mah, urang rantau, urang padek-padek gini mah, urang padek-padek serius. Urang padek-padek, yo. Ah, carito punyo carito. Ah, kama se tu salamo bilang tu. Eh, patang tu ambo ka Jawa jadi calo. Ah, jadi calo mangas je gua tu bana. Di kampuang itu akan ado. Eh, kalau di kampuang indak amuah urang naiak oto ambo. Baru aja tu. Masalahnyo, kalau di Jawa, oto ambo mereknyo Family Raya jo ALSS. Ah, apo lo ALSS tu, tu? Kalau ALS tu, asal samo sanang. Kacau baliau tu, Pak. Kalau di kampuang, urang gaek-gaek banyak nan berang ka den. Ah, baa kok berang? Masalahnyo, oto den ko mereknyo Talaga Indah. Ma talaga nan lamak di angkua. Iyo, talaga sakik, Mak. Jalan maonjak-onjak, kapalo bangkak-bangkak. Angin lapeh, pisau maledak. Tu basanda di tangah-tangah. Ah, kacau. Kini, pulang ka rumah, bini basipakak. Anak manangih, mintak martabak. Tapaso den nan mailak daripado kumbuah cakak. Iyo, iyo. Kini den pulang ka tampek bini nan di Singkarak. Apo kabar tu? Inyo lai rancak. Kacau. Mano barang urang bini atok tu, tu? Baduo. Ah, ayo, kau kalah banyak tu. Godok kacik lu tu. Ah, tu. Weh, waang godok ka godok ah, mako tambah bulek dah nangko. Ah, rancak deh tu. Eh, alah. Kau kan tu. Suku bulek-bulek. Ah, dah, dah, den ka pulang lai. Eh, apa ngakeh mana gini, mah? Tapi kau dak lagi buka net nanti, ah. Ah, masih tu. Ah, pulang cek lu. Iya, tu. Ayolah. Assalamualaikum.